Олӧмлыд миян Висер вожын Тювӧ нима тун. Сы йылысь радейтӧны мойдны Висерын и Джиянын, Одыбын и Лымваын, Вишера да Нимшера ю пӧлӧн пукалысь быд сиктын. Кутшӧм дивӧсӧ сӧмын эз висьтавны сылӧн олӧмысь. Сійӧ пӧ вермӧ ва увті уявны. Одыбын сунас, а Висерын мыччысяс. Ӧні на пӧ вӧлі Одыбын, а здук мысти Висер кузя нин ветлӧдлӧ. Сійӧ пӧ водзвыв тӧдӧма да йӧзлы индӧма, кор да кыдзи пуксяс талунъя олӧмыс, кор бырасны, пустошитчасны ӧткымын грездъяс. Шуам, Лымва либӧ Мӧдарӧ, кор озырмасны, быдмасны мукӧд сиктъяс. Шуам, кыдзи сиктъяс весьтын кутасны ӧшавны черань везъяс, радио да югыд би проводъяс. Кыдзи кутасны лэбавны кӧрт ныра пӧткаяс, самолётъяс. Улич кузя грымӧдны кӧрт вӧвъяс, тракторъяс. А сиктъясын няньсӧ кутасны пӧжавны ӧти пачын пекарняясын да уна мукӧд тор на.